Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den food basket, dati na den pikin wenkri di de ini isri dosu, container so bun, di e seri bunkopu sani gi mofinawan. Moro nanga moro sori taki a de fanowdu. Owktu na ini a kontren fu Kofidyompo, Lelydorp so bun, 15 sani yu kan bai bunkopu. Ala dei fanowdu sani. Satra di psa de, dan wan fu den isri wenkri disi, food basket, opo na Kofidyompo, Lelydorp. So owktu den sma ini a kontren drape noyaso sa abi a okasi fu kon na den ala dei fanowdu sani a tapu wan bunkopu fasi. A ministeria fu Ekonomia Afersi e meki ala muiti fu pusu pikin nanga pikin moro bigi bisnis kon na fesi. So direktoro fu a ministeria disi, Karishma Mathura, e taki. Den wani kraka bisnisman fu gro, yepi den nanga den tesi di den e miti a tapu den pasi, ma owktu yepi den suku partner fu stinga wan sani san orga di den kari KMO Road Show na ini ala distrikti. Granlanti e broko dei meki neti tron dei fu sorgu taki a gosonta afersi tori na ini Sranan e tan waka moro bun leki san a de noyaso. Fu doro a marki disi Sranan e kisi owktu anu kmopo fu dorosei. 27 fu marki di psa de, dan representi fu a Sneisi kompania Sinopharm siti presidenti Chandrikapersad Santokhi, pe den sori en na tapu taki den wan langa wan anu gi Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.